Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Да талун гӧсьтъяс тайӧ Иван Юшков да Семён Сидюров. Бур лун, Иван, Семён, медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтінныд. Нинӧмысь. Талунъя сёрниыс, ме чайта, ёнджыка интереснӧ мужичӧйяслы. Сы вӧсна мый Иван да Семён вӧчӧны вездеходъяс. Да. Ме некор эг думайт, мый миян Комиын тані вӧчӧны кутшӧмкӧ техника, да, и сійӧс нӧшта на и вузалӧны мӧд регионъясӧ. Сы вӧсна мый висьталӧны ставыс, мый миян сӧмын тайӧ сырьевӧй, да, регион. А тані эмӧсь йӧз, кодъяс вӧчӧны, нӧшта на и вӧчӧны техника. Ну да. А кыдзи сідз артмис, мый ті заводитінныд асьныд чукӧртны вездеходъяс? Мыйсянь ставыс заводитчис? Но ме изначально заводиті вездеходсӧ тайӧс вӧчнысӧ, миян вездеходъяссӧ. То есть ме увлекайтча, в принципе, вездеходнӧй тематиканас. Пыр лыддяла форумъяс, и сэтӧн вӧлі сэтшӧм проблема, мый колесаыс ыджыд, а крутитны сійӧс ичӧт детальяс, и пыр ставныслӧн жугаліс. А мийӧ кыдз то Ваняыскӧд мийӧ помалімӧ горный институт, кафедра машиностроения, вот решитімӧ тайӧ проблемаыскӧд быттьӧ боритчыны. И вот мийӧ первойя вездеходсӧ миян гаражын вӧчимӧ сійӧс с нуля, аслам деньга вылӧ, то есть испытывайтімӧ, ветлімӧ «Вездеход Трофи» вылӧ. Вот, и сійӧс уже вузалӧмӧн нин, вот ми тадзи вӧчимӧ следующӧй вездеходсӧ, бара вузалімӧ, бара следующӧй, и уже на заказ нин кутімӧ вӧчны. А «Вездеход Трофи» тайӧ сэтшӧм ордйысьӧм, кытчӧ локтӧны, ну, да, разработчикъяс, да, кодъяс асьныс вӧчӧны. Производительяс, дзеля разработчикъяс. Ну, и даже частный, даже, кыдз сійӧ шунысӧ, просто йӧз, коді абу производствояс, ассьыс вездеходсӧ петкӧдлыны. Вермасьны, да. Но вермасьны, просто обкатитчыны. Няйт кузя ветлыны, кодлӧн. Ну, просто, да, видзӧдны ӧта-мӧдлысь техникаяссӧ. И сэні, ордйысьӧм вылас ті гӧгӧрвоинныд, мый ті мунанныд колана нырвизьӧд. Ну, да, сэтчӧ ми просто ветлімӧ, кыдз асьнысӧ петкӧдлыны, видзӧдлыны, кыдз йӧзыс вӧчӧны, например, ну, как набраться опыта, пойдёшь. И миянӧс видзӧдласны, да, миянӧс петкӧдлыны, ну, да. Ми сы водзын нин гӧгӧрвоим, мый ми сэтчӧ мунам. Ага. Миян эм неыджыд ролик, ми петкӧдлам телевизор видзӧдысьяслы, медым гӧгӧрвоны, мый йылысь ми сёрнитам. Давай. Ме думышті сы йылысь, мый Комиын тайӧ зэв ёна колӧ, сы вӧсна мый миян туйясыс абу быдлаын бурӧсь. Ну да, но ми эг вездеходсӧ эг туйяс кузя вӧчӧ ветлыны. Тайӧ, ну, шуам, да, целевӧй аудитория, да, кодлы? Ну, охотники, рыбаки, и сідзжӧ компанияяс, коді уджалӧны, ну, инженерные сети обслуживайтӧны. Геодезисты, геологи. В принципе, ставыс, коді по каким-то причинам ветлӧдлӧ вӧр-ва кузя, по бездорожью, ну, то есть направление зэв уна, миян вӧрсьыд уна босьтӧны мый. Ну, и уна мый вӧчӧны сэні. И сӧмын шойччӧны. А, вӧр-ва кузя, да, и ва кузя. Ну, ва кузя, да. Мыйта джудждаыс ваыслы колӧ? Плавающий, да. А, сійӧ, вот ӧні видео вылас, ну, плывит. А, сійӧ кывтіс, сійӧ эз мун. Да, да, эз мун. Сійӧ техникаыс абу, тэ колӧ гӧгӧрвоны, мый абу пыж, но если кӧ тэн колӧ вуджны, тэ вуджан век, сійӧ на плаву коляс. Сійӧ Эжвасӧ позьӧ вуджны? Любой ю, ну, любой. Если кӧ сійӧ плавает, то уже без... Миян даже ичӧт вездеход ещӧ эм, ӧні эз петкӧдлыны сійӧс, сылӧн вообще винт эм двигательсянь, сійӧ ӧдйӧ пӧ даже мунӧ кыдзи пыж. Да. Ва кузяыс. Татшӧм универсальнӧй. Но позьӧ сійӧ более вездеход-амфибия, покатушечнӧй, да, сійӧ ичӧтик. Но сылӧн прям винтӧм. То есть сійӧ ӧдйӧ вермӧ мунны ва кузя. Ага, но корпусыслӧн он вермы гожӧм кежлас босьтны ли мый, медым тэнад вӧлі восьса. Миян, ну, мукӧд вездеходсӧ ми вӧчам тӧнтӧн, сэки позьӧ, да. Вот, ну, тӧнтсӧ шыбитны, гожӧм кежлас лоас восьса. Тайӧ видео вылас кодӧс петкӧдлісны, сэні оз воссьы корпус, сэні цельнӧй кузов. А то тайӧ, то да, миян тайӧ дзоляджык вездеходыс, он полностью пыж, ну, кузовыс пыж герметичнӧй дзоньнас, и сійӧ винта. Сійӧ амфибия миян считайтчӧ. Ну, тайӧ ёнджыка гожся техника артмӧ. Тӧвнас и гожӧмнас, но, конечно, ми как производители всё равно рекомендуйтам ветлыны тӧвнас снегоход вылын, а гожӧмнас вездеход вылын. А лым кузяс любой колёснӧй техника всё равно сылы сьӧкыд. Но, тем не менее, до, ну, кутшӧмкӧ кадӧдз позьӧ ветлыны лым кузя. И унаӧн ветлӧны. Тайӧ буракӧ. Но тайӧ как раз винта. Да, тайӧ миян винта вездеходыс. Но тайӧ сэтшӧм, шуам, висьталан, вӧралысьяслы да мый, тайӧ, ну, да, дона хобби. Ну, конечно, дона. А мый миян там, донтӧмыс нинӧм абу, а техника донтӧмнас тем более оз вермы лоны. Если но бур техника. Но ёнджыка ньӧбысьыс коді? Охотникъяс, ёнджыкасӧ покасӧ миян частнӧй йӧз. Охотники, рыбаки, ёнджыкасӧ пока сідзи. Пока ми эгӧ лӧсьӧдӧй нужнӧй пакет документов, мед уджавны уже компанияяскӧд, коді как раз инженернӧй сети обслуживайтны, кыдз ме ӧні висьталі. Ну, уже организацияяскӧд. Пока частные лица. То есть тіян регыд, тіян лоӧ сертификат? Да, да. Уже, наверное, тӧлысь мысти, гашкӧ, унджык, миян лоас уже сертификат. И миян вездеходсӧ позьӧ пуктыны учёт вылӧ и ветлыны, ну, туйяс кузя, номеръяса. Учёт вылӧ ГАИ? Ну, Гостехнадзор сійӧн занимайтчӧ, кӧні тракторъястӧ пуктӧны, ну, сійӧ организацияяс. А правояс колӧны, медым? Да, дерт, соответственно, колӧ право. И кӧні сійӧ правосӧ позьӧ босьтны? Кутшӧм категория? Категория. Тракторный права вроде. Точно, ог на тӧдӧ, вопроснас занимайтчам на самом. Колӧ уточнитны, кутшӧм право, кутшӧм миян бумага считаться. Но сійӧ вот ми вот ӧні в процессе, ми в первую очередь колӧ босьтны миян сертификат, и как раз вот вежон кык мысти ми нуам сертификация вылӧ первой испытательный образец. Ага. А кысь, мыйысь ті вӧчанныд, да, гӧгӧрвоана, мый двигательяссӧ ті он асьныд, тайӧ, буракӧ, сэтшӧм сборнӧй, да, ну да, кытыськӧ велӧданныд, кысь, тайӧ Россияысь либӧ суйӧрсайысь? Ну, но ми вӧчам, миян эм модель, то есть трёхмерная модель современнӧй. Сыысь вӧчӧма выкройкаяс и заказывайтӧма Питерын лазернӧй резка. И уже татчӧ нин доставка. Двигательясыс либӧ китайскӧй двигатель, либӧ контрактнӧй японскӧй, ну, вот, Toyota, сійӧ вот автоматаӧн. То есть, а чукӧртам уже тані нин. То есть из готовых узлов. А вот, ог тӧд, корпуссӧ кутшӧмкӧ кӧртторъяс нӧшта? Но вот ме шуа, лазернӧй резка, то есть сійӧ листьяссӧ, да, материалсӧ уже готовӧй нин по выкройкам, по чертежам вӧчӧны Питерын и мӧдӧдӧны татчӧ. То есть миян разработайтӧм осталось 3D-модели. И вот сійӧ 3D-модельсӧ, вот Семён сійӧн как раз занимайтчӧ, ми ыстам чертёжъяссӧ резчикам, наверно, миянлысь модельсӧ вундалӧны. Да, ми сійӧ кыдз конструктор сэсся тэчам. И тані ті Сыктывкарын тэчанныд? Да, да, ми сэні вундасям, а тэчам тані и вариталам ӧта-мӧдыскӧд. Мед ставыс ӧткодь вӧлі век, кыдз конструктор. Ага. И сэсся кытчӧ ті сійӧс, тіян лоис заказ, ті уджаланныд заказ серти, либӧ ті асьныд вӧчанныд и вӧзъянныд, мый тіян вӧчӧма? Но пока ӧні по заказу. Да. Ага. А кыдзкӧ заказчикыс шуӧ, вот, ме кӧсъя, медым вӧлі тані тадзи, а тані вӧлі тадзи. Но, да. Мукӧдыскӧд, да, сэтшӧм сёрнияс, дерт, миян мунӧны, но ог ставыслы ми мунӧй навстречу, сідзкӧ шуны. А ми всё-таки кӧсъям вӧчны производство. Ну, огӧ кӧсйӧй лоны индивидуальнӧ быдкӧд уджавны. Ми кӧсъям вӧчны серийнӧй машинаяс. Вот ме тіянлы шуи, сертификатӧн лӧсьӧдам. И мед вӧчны серийнӧй машинаяс, ми огӧ вермӧй лоны на поводу всем. Ну, как бы, мукӧдыслы ми мунам навстречу, если сійӧ миянлысь основнӧй конструкциясӧ оз вӧрзьӧд, то ми мыйкӧ содтыштам. Но если сійӧ выль вездеход, но огӧ век ми сэтшӧм уджсӧ босьтӧй ас вылӧ. Но мукӧдыскӧд и вермам, вот мукӧд моделькасӧ ми совместно заказчикъяскӧд разрабатывайтам. Ну, то есть эз ставыс миян юрысь пет. Ну да. Но тайӧ вермас лоны заказчикыслӧн корӧмыс кутшӧмкӧ отсӧгӧн водзӧ медым вӧчны. Иногда, да, сідзи обычно и артмӧ. Да. Да, да. Обычно заказчикыс миян техникасӧ и бурмӧдӧ. Ага, сылӧн корӧмъясыс. Да. Но мукӧд корӧмъясыс, да, ми кывзам, и, наверно, действительно дельнӧйӧсь. И оз век аслыд юрад сэтшӧмыс пыр, кутшӧмкӧ мелочь овлӧ. А тэныд подскажитасны, миян сійӧ кажитчас, допустим, видеоас, и ми сэтчӧ содтам. И сідзи вот первой вездеходсяньыс и ӧнія вездеходъясӧдзыс видзӧдлыны кӧ, ну, мича кӧ видзӧдлыны, сэн уна тор вежсис, и унджыкыс сійӧ от обратной связи миян заказчикъяссянь. А кымын профессия вот тіян колӧ йитны ас пытшканыд? Ма. Слесарь, сварщик. Конструктор. Конструктор, миян жӧ сідзи электрик колӧ, токарь, миян позьӧ шуны бухгалтер, ну, мый ещӧ, да, любой предприятиеын кутшӧм эм сотрудникъяс, сійӧ пока ми ставсӧ совмещайтам, но ог дзик, ми, конечно. Шесть в одном, кыдз шуасны. Да, но ми старайтчам делегируйтны и вот электриксӧ, допустим, миян локтысь, сійӧ машинаясӧн занимайтчӧ. Токарь миян тоже карысь вӧчалӧ, ну, деталькаяссӧ. И уна тор сідзи распределяйтам, а ас вылад ставсӧ ӧшӧдны оз позь. Но позьӧ аддзыны, да, кокни аддзыны специалистсӧ? Но велӧдны позьӧ. Велӧдны. Да, любӧйӧс. Любӧйӧс. Эм кӧ желание. Желаниеыс кӧ эм мортыслӧн, велӧдныс позьӧ. Ага, миян эм юалӧм, Александр Чувьюров юалӧ: дыр-ӧ колӧ вӧчны татшӧм вездеходсӧ? Ну, ӧнія кад, ну, вот ӧні, да, если кодкӧ миян звонитас, то миян лоас куим тӧлысь срокыс укажитӧма договор кузяс. Сійӧ ӧні кежлӧ. То есть ми пока дзеля компания, ми в этом плане гибкӧйӧсь. Ну, то есть, если кӧ миян унджык заказ лоас, миян ковмас сроксӧ ыдждӧдны, ми ыдждӧдам. Но ӧні пока на сегодняшний день куим тӧлысь. Эм со татшӧм телеграм пыр юалӧм. Кыдзи артмӧ ӧтлаавны ёртасьӧм да бизнес? Зыксьылан на, дон. Да, огӧ колӧ сразу обговоритны, как говорится, на берегу. Да, кто за что отвечает, какие эти, и всё. Да. А это важный вопрос, момент. Да, кыдзи юканныд уджтӧ? Ми изначально ставсӧ юким. Кор заводитім водзас, ми тӧдам, мыйӧн ме должен заниматься, Семён тӧдӧ, мыйӧн ассьыс уджсӧ. И, ну вот, кыдз на берегу ми ставсӧ обговоритім, пуксьывлім, сёрнитім. И ӧні миян вопросъяс абуӧсь. То есть тіян кыдзи конвейер, да, быдӧн вӧчӧ ассьыс юкӧнсӧ. Да, шуам, да. Ну, в процессе, дерт, ми постоянно ӧтлаын, ми быд лун Семёнкӧд сёрнитам. Ну да. Ага. Лун кӧ оз коляс, мый ми эг сёрнитӧй. Абу сідз, мый ме заводиті сэні, да, гартны, а тэ помав, да? Ну да. Нет, сэтшӧмыс абу. Как? Зона ответственности миян распределит. Да, тайӧ зэв ыджыд юалӧмыс и водзӧ сэні, а друг ӧтикыс кутас унджык уджавны мӧдсьыс. Ну да. А мый сэсся. И нӧшта со татшӧм зэв интереснӧй юалӧм, кыдзи юканныд сьӧмсӧ? А ми сьӧмсӧ пока ог юкӧй. Ставыс мунӧ. Ставсӧ бӧр пуктам, да. Пока юкнысӧ нинӧм. Кор кутам юкны, гашкӧ, юасян кӧ, висьталам. Кодкӧ зэв ёна, да, интересуйтчӧ тіян гонораръясӧн. Тані сідзи гижӧма: гонорар, кыдзи юкӧн медводдза гонорар, кутшӧм сумма вӧлі, и ті лоинныд нин миллионеръясӧн. Эг на. Всё впереди. Да. Ставыс, кыдз шуасны. Но ті шуанныд, мый тіян ньӧбысьыс абу сӧмын Комиысь, да, а мӧд регионъясысь. Кытчӧ медся, кутшӧм медся ылі регионӧ ыстінныд? Медся ылі Магадан, миян муніс. Магадан. Да. Прям Магаданас. Но сійӧ медся по расстоянию ылын. А сэтчӧ миян мый ӧти бокас Магадан, Краснодарын эм, Ханты-Мансийск, Сургут, в принципе, миян, ну, эм сэтшӧм дальний заказчикъяс. Ага. Но тайӧ зэв сэтшӧм, ог тӧд, сьӧкыд, да, сьӧктӧдӧм, гашкӧ, логистика, кор ті, ог тӧд, кытыськӧ Китайысь, нӧшта кытыськӧ босьтанныд сійӧ материалъяссӧ, татчӧ. Да, ӧні логистика жӧ ӧні развит. То есть да, в этом ставыс налажено. Ми Китайӧдз ог ветлӧдлӧй двигательяс. Двигательсӧ важӧн вайис, ми сӧмын ньӧбам, коді сійӧ вайис. Вайӧны, ті чукӧртанныд, ыстан кытчӧкӧ бӧр. Да, да, да. Китайскӧй граница дорӧдз бӧр. Наверно, сідзи. Сэтшӧм сійӧ кытш вӧчас. Да. Эм нӧшта юалӧм. Вошан кӧ вӧрын либӧ сибдан, эм али абу вездеходлӧн GPS? Ну, конкретно миян вездеходас ми GPS эг на устанавливайт. Но проблемаыс абу, колӧ кӧ кодӧкӧ установитны. Ӧні эм, ӧні телефонын ставыс эм, телефонъяс эм, GPS-навигаторъяс. Сьӧкыдыс нинӧм абу. Обычно йӧзыс навигаторсӧ аскӧд новлӧны. И оз вездеходӧ, ну, мукӧдыс, гашкӧ, вездеходӧ устанавливайтны. Но тая проблемаыс абу, в общем. Да, эм татшӧм, да, начинённая электроникой, да, сійӧ кӧ зэв уна электроникасӧ, сійӧ донсӧ ёна содтӧ. Но миян всё равно простӧй вездеходъяс. Ми старайтчам именно для потребителя вӧчны. То есть медся упрощённый, мед минимум запчастей, мед минимум жугаліс. То есть, только если, например, колӧ кӧ, да, настаивайтӧ. И, например, камера заднего вида, сэтшӧм электроникаыс миян вроде нинӧм ёна эз вӧв. Кыкысь вӧлі на камераыс. Ну, сідз корӧны мортыс, вот колӧ камера заднего вида. Ну, пуктам, да, ми сійӧ сьӧкыдыс нинӧм абу, ӧні сійӧ, ми сійӧ камерасӧ ог разрабатывайт, GPS-сӧ сійӧ ми ог разработайт, ми сійӧ сідз жӧ ньӧбам и пуктам, установитам, подключитам. Ну, то есть, позьӧ ставсӧ вӧчны, но базаас миян сійӧ абу предусмотрено. Но мыйла нӧ, кӧсйӧ кӧ вӧралысьыс, медым сылӧн вӧлі камераяс, нӧшта мыйкӧ. Пуктам. Пуктам ставсӧ. Сійӧ кытӧ шуасны, эм для понтов, да, а эм для дела. Но камераыс не только понты, конечно, дерт удобно, и GPS удобно. Ну, ставыс удобство, конечно, тем более йӧзыс ӧні водзсӧ вӧлі аслад местаын йӧзыс вӧралӧны, а ӧні ми ставным ветлӧдлам по всей, вот ми сідз жӧ республика пасьта ветлӧдлам, йӧз вӧрӧ условно. И дерт миян сійӧ GPS-яс ставыс колӧны, кор ми вӧрсӧ ог тӧдӧй. А сюйсьыны окота быдлаӧ. Нӧшта квадрокоптеръяс. Ме тӧда, мый мукӧд вӧралысьыс босьтӧны аскӧдныс квадрокоптер, сы вӧсна мый интереснӧ видзлыны енэжсяньыс. Сэні аслас вӧр керка вылӧ, юяс вылӧ. Ну, да. Быдсямаыс. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Телевизор видзӧдысьясӧс кора, гижӧй, эмӧсь кӧ юалӧмъяс. Ну и паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнитам вездеходъяс йылысь Иван Юшков да Семён Сидюровкӧд. Вездеходъяс вылас уна, вот грузоподъёмность, да, шуам, уна позьӧ мыйкӧ тэчны, нуны. Но позьӧ, конечно, грузитны, но вот сэні позьӧ шуны 500 килограмм, 300. Ага. Тэ кӧ гӧгӧрвоан, мый вездеход сійӧ абу трактор. Сэні используйтчӧны мӧд узелъяс, автомобильнӧй узелъяс. Но мукӧд дырйи и тонна грузитам, но сійӧ, как бы, шуам, оз рекомендуйтчы вездеходыслы. Вот тайӧ то кадръяс сэні петкӧдлӧны как раз. Сэки ветлігас миян вездеходыс тонна кымын вӧлі нуӧ аскӧд. Вот тайӧ мунігас. Ми сэки вит морт вӧлім, да? Витӧн. Вит морт, и миян зэв уна груз вӧлі. Ага. Ну, а мый висьталӧны, шуам, сиктъясысь, сэні грездъясысь вӧралысьяс, чери кыйысьяс, вот татшӧм техника вылас, ну, кодлӧн, шуам, абу. Ёна колӧ сэтшӧмыс? Ну, мукӧдыслы и зэв ёна колӧ. Меным, допустим, ёна колӧ. Ага. Ну, ті асьныд ветланныд вӧравны татшӧм. Ме думайта, йӧзыс кӧ ньӧбалӧны, значит, колӧ. Ага. И Россия пасьтаыс ӧні зэв уна вездеход вӧчӧны, ог и ми сӧмын. Тайӧ зэв развитый рынок ыджыд и уна производитель. Ага. И ставыслы босьталӧны. Значит, тайӧ техникаыс колӧ. Да, ӧні сиктъясас, ме видзӧда, и шуам квадроциклъяс, и квадроцикл кодь техника, ыджыдджык колесаясӧн ёна ветлӧны йӧзыс вӧрӧ. Да. Но тайӧ, гашкӧ, кыдз шуӧны, гашкӧ, тайӧ нин дань моде ли мый, сы вӧсна мый кодкӧ ньӧбис, соседыс ньӧбис, меным кокньыда олӧмтӧ йӧзыслы. Ага. Ну, то есть, мукӧдыс ведь зэв ылӧ ветлӧдлӧны, вӧравны, вотчыны, вотчигӧн сійӧ ставсӧ аслад кӧ кыскыны. Сійӧ ёна, ну, отсалӧ мортыслы и техника доныс ассьыс уджсӧ сійӧ вӧчас. Ну, в основном, коді пользуйтчӧ постоянно, техникаыс отрабатывает ассьыс. Ага. Тадз кӧ йӧрмас, йӧзыс вермасны, да, сектаыс. Но, да. Но лебёдка эм ещё. Но сэтшӧм лебёдка позьӧ, конечно, установить. Лебёдкаӧн петны, если кӧ тадз йӧрман. Но ми тані вӧлі унаӧн, да, сідзи. То вот загрузкаыс кутшӧм. Ага. Тайӧ тіян вӧліны кыдзи испытаниеяс? Да, эг тайӧ. Да, меям ёрт закажитліс вездеходсӧ, ми сылы вӧчим, и вот овлӧ, мый ми сыкӧд ветлӧдлам. Вот ӧні вот ми сыкӧд ӧтлаын ветлім вӧрӧ. Ага. Вот. Ну, тайӧ ёрт, тайӧ первой гала, ой, ну, тайӧ моделыс. И вот сійӧ модельнас сійӧ ветлӧдлӧ. Но вот санкцияяс пыртӧм бӧрын сьӧкыдджык лои кыдзкӧ, сійӧ жӧ, кыдзкӧ суйӧр сайӧ сійӧ жӧ кыдзкӧ. Ну, Японияысь, да, мыйкӧ, кыдзкӧ японскӧй заказывайтан, да. Да, ёнасӧ эз, мый ценаясыс чисто кутшӧмкӧ кадӧ подскочитлісны, сэсся бӧр вроде как, ну, уже более-менее. Вӧлі скачок, да, вӧлі скачок, и сэсся бӧр тай лэдзисны ценасӧ. Но сійӧ скачокыс вӧлі кымын тӧлысь ли кымын. Но и йӧзыс. Но эз ыджыд скачок. Ну, в плане ыджыд скачок, но вӧлі не дыр кежлӧ, да. И вот, допустим, двигательясыс тӧлысь мысти, гашкӧ, кык, гашкӧ, куим, ӧні ог нин помнит. Бӧр локтісны аслас важ цена дорас. Ну, матӧ локтісны. Эз точно ог кӧні, плюс-минус ог вермы висьтавны, но воисны матӧ аслас важ цена дорас. Артмӧ, эз ёна донсяв тіян техникаыс? Но всё равно донсялыштіс сы бӧр. Донсяліс, да, но. Но миян ёнджыкасӧ эз сы вӧсна, мый ценасӧ ёна лэптісны. Но сійӧ тоже в том числе, но ми техникасӧ доработайтім. То есть ми ёнаджык запчастьяслы вуджим, сійӧ тоже донсьӧдіс. То есть ми вӧлі изначально ёна восстановленнӧй запчастьяс используйтам, ӧні ми выль вылас старайтчам полностью вуджны. Конечно, вӧлі эмӧсь заказъяс, кӧні БУ запчастьяс, восстановленнӧйяс. Но старайтчам вӧчны ставсӧ выль запчастьысь. Сідз сійӧ бурджык и, ну, качество всё равно сійӧ быдмӧ. А кыдзи вот водзӧ, да, шуам, техническое обслуживание, вот мортыс ньӧбис, сылӧн мыйкӧ жугалі, ті верманныд кыдзкӧ сылы отсавны бӧрыннас, дзоньтавнысӧ? Ну, да, конечно. Ну, обычно миян звонитӧны, консультируйтчӧны, ми любой вопросъяслы, дерт, отвечайтам. В принципе, техника, кыдзи любой машина, автомобиль, сідзжӧ позьӧ любой сервисын обслужитны. То есть, если кӧ мортыс абу, ну, миянысь ылын, и ми асьным сылы отсавны ог вермӧй, ми сылы вермам сетны консультация, то сійӧ вермас любой автосервисӧ пыравны, сылы вӧчасны. Миян машинаысь нинӧмӧн оз отличайтчы. Ну, тіян эм кутшӧмкӧ гарантийнӧй, да, шуам? Да, да, эм. Полгода ми сетам гарантия на все узлы. Ага. А ыстанныд кутшӧмкӧ Магаданӧ, мортыс бӧр босьтӧй. Ну, сэтшӧмыс эз на вӧвлы, но если кӧ мыйкӧ жугалас, звонитӧны, ми... Да, любой сервисын позьӧ вӧчны, и уже по договорённости, если сійӧ миян... Договор кузяс. Но миян, кыдзи... Мыж серти, да, да, мыж серти, да. То ми, шуам, ыстам деньга, например. Ну, расход и, да, полностью, ну, проконсультируйтам, кыдзи мый колӧ вӧчны, например, кытӧн, кутшӧмтор колӧ, в общем, видзӧдлыны внимательнӧйджыка. Мед сійӧс вӧчны. Ті нӧшта на ӧд вӧчанныд снегоходъяс? Да. Ну, заводитлім вӧчны. Ага. Но пока сійӧ, ну, пока... Да, сійӧ вӧлі кыдзи эксперимент, эксперимент, да, кодӧн ми займитчам бӧрыннасджык, кор сійӧ воас ӧттшӧтш киясӧй, да, и юръясӧй. Но тайӧ снегоходъяс медым мый, ме ӧні аддза. Ну, тайӧ экспериментальнӧй, именно тайӧ полноприводнӧй снегоход. Ага. То есть куим гусеница, и куим гусеница с, ну, приводом. То есть проходимӧй снегоходъяс. То есть если кодлыкӧ, например, ковмас, то ми вермам ещӧ тадзи сідзи жӧ вӧчны на заказ. Но тайӧ единичных, то есть ми кык снегоход вӧчим, ӧтикыс нёль гусеница, мӧдыс куим гусеница, вот кыдзи тайӧ. Тайӧ чисто экспериментальнӧй. Да, то есть идеяыс вӧлі вӧчны снегоход, коді вермас вуджавны. То есть та лым весавны, либо... Нет, абу лым весавны, именно мыйкӧ кыскыны вӧрын. Ну, то есть ми вӧчам полноприводнӧй снегоходъяс. Ну, затеяыс вӧлі, да, то есть эм уна снегоход ӧти гусеницаӧн, кык гусеницаӧн, а мед вӧлі ведущӧй бӧрса дадьнас, сэтшӧмыс абу на рынок вылас. Вот сэтшӧм дзеля снегоходыс абу. То вот тайӧ нёль гусеница. Именно, ну, работягаӧс вӧчны. Мыйла вӧрас мукӧд снегоходыс, кор ёна грузитан, оз мунны. А кутшӧм ӧдӧн тайӧ вермӧ ветлыны, скоростьыс мыйта? Ну, до 40, наверно. Сідзсӧ, но тайӧ... Ну, тані омӧлик двигательыс, он позьӧ пуктыны ёнджык двигатель и кутас мунны. Да. Ага. То есть мый заказчикыслы колӧ, сідзсӧ, ну, позьӧ вӧчны, тайӧ, шуа, экспериментальнӧй модель, тайӧ вот кык снегоход и унджыкыс эз и вӧв. Ага, а мыйла водзӧ эн вӧчӧй? Просто заказыс абу. Заказыс абу. Да. Финансирование колӧ. Звонитчылісны, но в том виде, кодӧс, кыдз ми сійӧс аддзам, сэтшӧмсӧ босьтнысӧ эз, ну, в общем, тайӧ кык эксперимент бӧртис, ми гӧгӧрвоим примерно, кыдзи должен, кутшӧм должен лоны татшӧм снегоходыс. Ага. Но кор ми сійӧс ставсӧ лыддялім, вот сэтшӧм, ну, сійӧ виднас, сійӧ лоис ещӧ донаджык. И кор миянлы звонитӧны, кӧсйӧны полноприводный снегоход, ми налы висьталам, мый ми татшӧмсӧ ог нин кӧсйӧй вӧчны, кӧсъям вӧчны бура, ну, бурджыкӧс. Сэки висьталам ценасӧ, и понятно, мый абу ставыс готовӧйӧсь мундассӧ мунтыны. Но татшӧмсӧ лёк, ну, условно, абу лёк, а в этом исполнении ми ог кӧсйӧй сійӧс йӧзыслы вузавнысӧ. Мыйла тайӧ рабочий снегоход, коді должен более ён детальясӧн лоны, чем обычный снегоходъяс. А тані ставыс обычный снегоходысь ми босьтім первой мыйкӧсӧ, идеясӧ отработайтны. Видзӧдлыны, кыдзи сійӧ кутас. Но идеяыс однозначно бур, однозначно ми коркӧ сэтчӧдз воам. Но тайӧ, кодӧс ми петкӧдім снегоходсӧ, найӧ тані Комиын. Ну да, тайӧ миян, то последньӧй сійӧ миян батьӧй вӧлі как раз, то песнал вӧлі. Ага. Сійӧ испытательясыс. Рӧдвуж. Рӧдвуж, да, ёртъяс. Эм миян сэтшӧм юалӧм, Юлия ёся, кыдзи тіянӧс аддзӧны клиентъяс? Тіян эм торъя сайт, буракӧ? Да, да. Ми эм ещё Ютубын, ВКонтакте. Миян, в общем, став социальнӧй сетьыс эм, группаяс и, в общем, сайт. Если кӧ интернетын вӧдитны, миянӧс кокньыд аддзыныс. Тем более, миян карас. Тан ми ӧтнам. Ну, ӧтнамӧсь татшӧм подобнӧй техникаыс. Эмӧсь мӧдъяс, но найӧ отчайтчӧны. А ёнджыка кыдзи, ӧтуввез пыр аддзӧны и гижӧны сэні жӧ? Ну, гижӧны, звонитӧны. Сідз ногыс либӧ сідз шусяна сарафанное радио. Не, ёнджыкасӧ, да, ме, честно, ог дзик сэтшӧм внимательно отслеживайты, кыдз найӧ локтӧны. Но мукӧддырйиыс, ну, миян став соцсетьыс эм. Но сёрникузя, иногда, ну, сёрникузяас ме гӧгӧрвоа, допустим, мый локтіс Ютубысь. Но в основном Ютубысь, наверное. Да. Овлӧ, мый сайтсянь заявка локтас, сэки понятно, мый сійӧ сайтысь локтіс. Но и то сайтас, скорее всего, Ютубысь пырис. Артмӧ, мый вот тайӧ роликъяссӧ, кодӧс ті асьныд снимайтан, петкӧдлан, кыдзи уджалӧ техникаыс, отсалӧны, собственно, мый йӧзыс видзӧдӧны, аддзӧны, кыдз шуас, ну, конечно, да. Эм нӧшта юалӧм, Александр Пивкин юасьӧ, а ті гарантия сетанныд жӧ, ми та йылысь сёрнитім, да, да, квайт тӧлысь гарантия. Квайт тӧлысь гарантия. Миян помасьӧ передачаыс. Гашкӧ, тіян эм кутшӧмкӧ кӧсйӧм, мыйкӧ кутшӧмкӧ выль техника нӧшта видлыны вачны? Ну. Гашкӧ, планъясын? Ну, в любом случае, ми тайӧ, миян модельнӧй рядас ог на сувтӧй, мыйкӧ на содас. Ну, олӧмыс петкӧдлас. Медым ставыс артмас. Аттьӧ. Аттьӧ, Иван, аттьӧ, Семён. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті вездеходъяс вӧчысь Иван Юшков да Семён Сидыровкӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияын лоӧ бара выль передача. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.